Nah, apakah kamu tahu binatang burung? Ya, pintar. Burung hidupnya di udara, terbang ke sana kemari. Dan burung juga memiliki sayap, makanya dia bisa terbang. Nah, tempat hidupnya burung adalah bertengger di pohon dan di sarang. Selalu kan jumpa burung di pohon? Apakah kamu tahu cara berkembang biak burung? Ya, betul. Burung berkembang biak dengan cara bertelur. Nah, ini telurnya. Nah, apakah kamu tahu juga makanan kesukaan burung? Dia suka biji-bijian dan suka buah-buahan. Nah, sekarang mari kita kenali macam-macam jenis burung. Ada burung apa saja ya yang kamu ketahui? Ya, ini adalah burung elang yang suka makan anak ayam. Itu makanannya. Dan ini adalah burung hantu. Dia tidur di siang hari, malam hari dia beraktivitas. Dan ini adalah burung gereja, dia suka makan padi. Nah, yang ini adalah binatang peliharaan burung merpati. Dia hidupnya di sangkar loh. Dan ini juga burung beo, dia pintar loh bisa berbicara burung beo ini. Nah, ini adalah burung cendrawasih. Cantik ya bulu ekornya, kembang warna-warni. Dan ini adalah burung walet. Burung walet itu menghasilkan banyak duit untuk manusia. Nah, masih banyak jenis burung yang ada di Indonesia yang menarik dan berkicau, sekitar 227 jenis burung. Nah, sekarang apakah kamu punya binatang peliharaan burung? Ya, burung itu kalau kamu pelihara, dia hidupnya di dalam sangkar. Dan kamu kalau mempunyai binatang peliharaan, harus kamu beri makan, beri minum agar dia tidak mati kelaparan di dalam sangkar dan dia juga tidak stres. Nah, sekarang apakah kamu bisa menirukan gerakan binatang burung? Ya, seperti ini ya. Nah, seperti gambar ini ya, Nak.